Muy buenas muchachos, por acá con una prueba de funcionamiento de un proyecto en el que estoy trabajando, el cual consta de un amplificador 2.1, pero que por ahora solamente he realizado el amplificador que alimentará los parlantes laterales o el que reproducirá las frecuencias altas. Este amplificador lo he realizado en base al integrado TDA1552Q, el cual es un integrado que trabaja en BTL y es capaz de entregar 22 vatios por canal para un total de 44 vatios. Y todo esto con una tensión simple de 14.4 voltios a 16 voltios. En mi caso lo estoy alimentando con 13 voltios para las pruebas. En un futuro subiré el voltaje un poco a 14.4 voltios. Para esta prueba de funcionamiento estoy utilizando este parlante de 50 vatios 4 ohmios en un canal y este otro de 10 vatios a 8 ohmios en el otro canal. Por acá tenemos la entrada de audio donde este cablecito naranja es ND y estos dos grises corresponden a un canal. Ahí tenemos el amplificador, el cual ya se encuentra alimentado. Realmente en esta PCB se encuentran dos proyectos. El primero es una fuente conmutada realizada con un integrado STRW6554A, el cual es un regulador especial para TV, el cual es un poquito raro de encontrar y que a la vez es muy quisquilloso para funcionar. Ustedes no se imaginan lo que luché para que este integrado funcionara. Este integrado o este regulador STRW6554 se encarga de tomar un voltaje de red de 110 voltios, caso aquí en Venezuela, y lo reduce a un voltaje estable de 13.8 voltios. Muy estable ya que el circuito cuenta con una muy buena regulación. Y ese voltaje se utiliza para alimentar los amplificadores, en este caso el TDA1552Q, que por cierto es muy poco conocido y no hay más información que su hoja de datos. Y aparte de eso, como ya les mencioné, este amplificador será un amplificador 2.1. Me faltaría instalar el amplificador del subwoofer, el cual iría aquí más arriba en otra PCB, pero para este utilizaría un 1562Q, un TDA 1562Q. Bueno, si logro conseguir uno, el cual proporciona 70 vatios, ya que es un amplificador monofónico en BTL y justamente utiliza la misma tensión de alimentación que el TDA 1552Q, y lo utilizaría o estaría encargado de controlar un subwoofer, obviamente con su respectivo filtro paso abajo. Este amplificador, el TA1552Q, es completamente silencioso. Como podemos ver o escuchar, estático o sin señal de audio de entrada, es completamente silencioso. No se oye ningún tipo de ruido. Al igual que si desconectamos la alimentación de este integrado, que sería a través de este cocodrilo, que lo he hecho a propósito para demostrarles que no hace ningún ruido, si lo alimentamos nuevamente, no hay ningún tipo de ruido de encendido. El amplificador es muy silencioso y ni hablar de que su sonido es muy bueno. Algo que sí he notado es que calienta un poco a plena potencia. Originalmente planeaba utilizar un TDA 8560Q, ya que me traía nostalgia, ya que ese fue el integrado amplificador que realicé por primera vez en mis inicios en la electrónica, pero lamentablemente no lo conseguí y quedaba disponible
solamente este integrado, el 1552Q, que por cierto me lo regalaron. Y bueno, dejemos de hablar, voy a dejar la cámara fija y voy a colocar una canción para que ustedes puedan apreciar cómo funciona este amplificador. Bueno, por acá ya he dejado la cámara fija, aquí podemos apreciar los conos de los parlantes y por aquí el disipador de calor donde se encuentra instalado el integrado TDA 1552Q. Ahora voy a colocar una canción para que ustedes puedan apreciar cómo funciona el amplificador. Como pudieron apreciar, el amplificador se desenvolvió perfectamente, su temperatura es muy baja, el voltaje no varió y tuvo una calidad de sonido estupenda. Espero que la cámara capte la calidad de sonido, aunque no creo por el micro, pero en persona suena espectacular. Y bueno muchachos, como siempre si te interesan estos proyectos, suscríbete al canal para que recibas todas las notificaciones de cuando subamos un vídeo. Y nos estamos viendo en un próximo video. Chao.